Mbuyomu tinakubweretserani video imene timakupatsirani Oyimba 10 amene akupeza ndalama zambiri kuchokera pa YouTube akuno ku Malawi. Lero Factory 365 Media yakubweretserani Oyimbanso 10 amene akuchita bwino kwambiri pa streaming platform imenenso imapereka ndalama kwa Oyimba, imeneyi ndi platform ya Spotify. Ndipo tikupatsireni Oyimbawa kuchokera pa namba 10 mpaka nakufika pa namba 1. Cholinga chathu nchokuti tizidziwa kuti kodi Oyimba athu akuchita bwanji madera osiyanasiyana amene ali opindulitsanso kwa iwo Oyimba athu. Ndiye ngati ndinu alendo simunapange subscribe, pangani subscribe. Komanso pangani like video imeneyi ndi kudinanso notification button kuti tikaponya mavideo athu pano asamakuphonyeni, muzikhala mukuyenda nafe limodzi nthawi zonse. Mosataya nthawi tiyambe ndi pa namba 10. Pa namba 10 pa Oyimba amene akuchita bwino kwambiri pa Spotify ndi Gwamba. Duncan Ziyamba amene adabadwa pa 4 November chaka cha 1990 ndipo amadziwika bwino ndi dzina lokuti Gwamba, adakulira ku area 18 mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo mu 2005 iye ndi anzake atatu anapanga gulu lawo limene amalitcha kuti Pity Boys, nthawi imeneyo asadayambe kuimba payekha mchaka cha 2009. Pa namba 10 pali Gwamba amene ali ndi 64,908 monthly listeners on Spotify. Pano tsopano tifike pa namba 9 pa Oyimba amene akuchita bwino kwambiri ku Spotify, ndipo pa namba 9 pakupezeka Zeze Kingston. Iyeyu anabadwa pa 26 March chaka cha 1993 ndipo amaimba chamba cha Afro Piano. Komanso mchaka cha 2023 iyeyu anawina award ya Male Artist of the Year komanso awards imene adachitika ku BICC mu mzinda wa Lilongwe. Komanso anawinanso Best Live Act. Pa namba 9 pakupezeka Zeze Kingston amene ali ndi 69,298 monthly listeners on Spotify. Tikupitirirabe pano tsopano kufika pa namba 8 pa Oyimba amene akuchita bwino kwambiri makamaka ku Spotify, Oyimba akuno ku Malawi. Ndipo pa namba 8 tsopano pali anyamata awiri ochokera ku Bangwe mu mzinda wa Blantyre. Winayu ndi George Matola amene adabadwa pa 31 January chaka cha 2003 amene amadziwika bwino ndi dzina lokuti Edfest. Iyeyu anayamba kuimba ali ndi zaka 17 ndipo anadziwika bwino kwambiri atatulutsa nyimbo ya Ndaku imene adayimba limodzi ndi katswiri winanso ku Bangwe konko zonke mchaka cha 2022. Iye amayimba limodzi ndi nzake amene Kineyo amenenso ndi Oyimba wakonkuno ku Malawi kuchokeranso ku Bangwe komweko, ndipo dzina lake lenileni iyeyu ndi Siyabonga Chidabade ndipo adabadwa pa 10 April chaka cha 2004. ndipo iyeyo anayamba kuimba mchaka cha 2020. Anadziwika kwambiri atatulutsa nyimbo ija ya 22 ndi nzake amene Edfest makamaka mwezi wa January chaka cha 2023, ndipo onsewa amachokera ku record label ija ya Madness Entertainment. Pa number 8 pa Edfest and Kineyo amene ali ndi 70,153 monthly listeners pa Spotify. Countdown continues, and of course pano tafika pa number 7 tsopano pamene pakupezeka nyamata uja Driemo Shafi Piri amene adabadwa pa 2 January chaka cha 1998. Yeye amadziwika bwino ndi dzina lokuti Driemo, ndipo anayamba zoyimbayimba zake kumayambiriro kwa chaka cha 2017 komwe kunkhotakota. Nthawi imeneyo ankadzitcha kuti Smart P, ndipo anasintha kukhala Driemo mchaka cha 2020. Chaka cha 2021 anatulutsa Duma imene inapangitsa kuti anthu ayambe kudziwa zokuti ku Malawi kuno kwatulukiranso mnyamata wina, ndipo EP yake yoyamba imene amatcha kuti Love Letter inachitanso bwino kwambiri imene munali nyimbo zina monga ngati Mojo komanso Weniweni. Pa number 7 pali Driemo amene iyeyu ali ndi 71,175 monthly listeners ku Spotify. Pano tsopano tili pa number 6. Pa number 6 pali nyamata amene Saint Realist amene ndi Amikani Chikwawe amene amadziwika bwino ndi dzina lokuti Saint, ndipo yeyu ndi oyimba wa chamba cha Afro amene wakhalanso akuimba chamba cha reggae ndi dancehall mbuyomu, ndipo anayamba kujambula nyimbo zake mchaka cha 2007. Saint wagwira ntchito ndi akatswiri osiyanasiyana kuphatikizapo Abstract Records, Step Up Records, Kuchira Entertainment, komanso nthawi ina yake anali part-time DJ ku MBC Radio 2. Ndiye pa number 6 pakupezeka Saint Realist amene ali ndi 71,254 monthly listeners pa Spotify. On number 6 Saint Realist. Kupitirirabe tsopano kufika pa number 5 pa Oyimba amene akuchita bwino kwambiri ku Spotify. Tikunena kuti tikupereka manambala pano m'madera amene oyimba amatha kupezako phindu, ndipo lero tili kumeneko ku Spotify. Ndiye pa number 5 pakupezeka Eli Njuchi ameneyu
adabadwa ndi dzina lija la Chifuniro Magalasi, ndipo anadziwika kwambiri atatulutsa nyimbo yake yoyamba imene amayitcha kuti Illuminati, imene makamba zina ndi zina zachilendo zimene zimatha kuchitika kwa akatswiri oyimba. Nyimbo inalira kwambiri mawayilesi, makanema komanso madera osiyanasiyana malingana ndi luso lake limene katswiri ali nalo lofotokoza nkhani. Eli Njuchi anakulira ku Lilongwe kumene anayambiranso kuyimba ali ndi zaka 13 limodzi ndi anzake ku school amene pamodzi adayambitsa gulu lija lotchedwa Njuchi. Pa number 5 pali Eli Njuchi amene ali ndi 78,979 monthly listeners ku Spotify. Tikutsetserekabe pano tsopano tili pa number 4 pa oyimba amene akuchita bwino kwambiri ku Spotify. Anyamata amene akuchoka ndi thumba lochuluka kuchokera ku Spotify muno Malawi. Ndiye pa number 4 pali Patience Namadingo amene adabadwa pa 28 May chaka cha 1989. Ndipo yeyu mu 2010 anatulutsa chimbali chake chachiwiri chimene ankachitcha kuti Tili ndi Yesu, mmene munali nyimbo ija ya mtendere imene inakhala number 1 pa nyimbo za uzimu kuyambira mchaka chimene cha 2010 mpaka nakufika chaka cha 2012 mdziko la Malawi. Pa number 4 pakupezeka Namadingo kapena tinene kuti Dr. Namadingo amene ali 95,435 monthly listeners ku Spotify. Tikutsetsereka pano tsopano kufika pa number 3 pa oyimba amene akuchita bwino kwambiri ku Spotify, and of course pa number 3 pakupezeka KOK. Uyutu ndi uja adakhala pa number 1 pa oyimba amene akupochera chikwama chochuluka kwambiri makamaka ku YouTube, ndipo kunoko ku Spotify ameneyo akupezeka pa number 3. KOK Kwambiri anabadwa pa 20 May chaka cha 1993, ndipo yeyu anadziwika kwambiri nthawi imene adayimba nyimbo limodzi ndi katswiri uja Matse mu nyimbo ija imene idawinanso mawadi ake ochuluka, nyimbo ya Mwano. Nyimbo imene inawina mawadzi ochuluka amene anapangitsanso kuti anthu ayambe kuona kuti mwa KOK muli mphatso ina ya mtengo wapatali kwambiri imene pakali pano ikululika poyera kwa wina aliyense malingana ndi zimene katswiriyu wakhala akuchita mu zaka zochuluka. Ndipo pa number 3 pakupezeka KOK amene ali ndi 114,791 monthly listeners ku Spotify kumeneko. Pa number 3 KOK. Tikupita kukupatsirani oyimba amene akuchita bwino kwambiri ku Spotify, oyimba amene akupeza chikwama chochuluka kuchokera ku Spotify ochokera muno Malawi. Ndipo tsopano tili pa number 2, ndipo pa number 2 pakupezeka Teresa Pondo. Teresa Pondo yeyu ndi oyimba wa ku Malawi amene adabadwa pa 15 February chaka cha 1995, ndipo wakhala akutchuka kwambiri mzaka zowerengeka zapitazi. Iyeyu Teresa Pondo ali ndi 151,999 monthly listeners ku Spotify. On number 2 Teresa Pondo. Pano tsopano tili pa number 1 pa oyimba amene akuchita bwino kwambiri ku Spotify Malawi muno. Ndipo pa number 1 pakupezeka Nkuluja Armstrong Kaluwa amene amadziwikanso bwino kwambiri ndi dzina lokuti Onesmus Music. Iyeyu anabadwa pa 29 April chaka cha 1990, ndiponso amadziwika kwambiri ndi dzina lija lokuti African Butter amene anayamba kuyimba ali ndi zaka 13 zokha. Pambali pokuti iyeyu ndi katswiri kwambiri oyimba, komanso Onesmus alinso ndi chidwi chachikulu kwambiri pa nkhani ya zovinavina, chifukwa tikabwereranso mbuyomu iyeyu limodzi ndi anzake amene anali ndi gulu la zovinavina lotchedwa God's Soldiers anawinapo mpikisano uja wa Sprite competition mchaka cha 2006. So pa number 1 pakupezeka Onesmus amene ali ndi 177,304 monthly listeners ku Spotify kumenekoko. Ndi amenewa ndi oyimba amene akuchita bwino kwambiri pa Spotify. Ife oyimba mangolubwalubwa AI timafuna oyimba amene akuchita zinthu pa ground kuti zinthu zikuyenda motani, ndi zimene tikubweretserani ndithu panopa pa Factory 265 Media. Onse wala kupanga subscribe to the channel, komanso kupanga like, komanso mutha kupanga share kuti anzanu aone nawo kuti kodi oyimba amene akupanga zenizeni kuno ku Malawi ndi atiwo. Mpaka tsiku lina lomwe tidzabwerenso ndi video ina pano pa Factory 265, mundilole kuti nanenso ndinyamuke pano akandipatse moni madera wena. Ndapita.